Awuze. Hayi bafana, hayi anibambela. Hayi bafana. Njengobani? Osukelwa uprofessor nodokotela. Njengobani? Hayi bafana, hayi. Awutuwa. Awundaba ezitha. Mzala wami, nina nangizala amadoda amahle asizwe. 22 modules completed, 21 distinctions. Awu. Hey hey. Hayi bafana khohlwani la. 14 certificates. Awuze, awuze, awuze. Summa cum laude. Hayi bafana hayi. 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 Hayi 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 hayi. Hayi bafana khohlwani lana. Lana. Hayi bafana khohlwani la. Khohlwa. Hayi indaba ezitha. Ntungwa. Hayi nina nangizala uMantungwa amahle. Kodwa uzokwenzelani ngizokwenzelani ngane yakwethu? Yini ofuna ngikwenzele yona Mntungwa? Hayi. Hos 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 hos. Ini. Hayi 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 bafana.